ʻUa fārerei ʻo Hiti FM iā Hōtana Taʻata Tatau, nō teie ia ʻōroʻa nō te tatau, tā te tāʻatiraʻa Pōrīnetia Tatau e faʻatupu nei i te mau matahiti atoʻa. E aha te maororaʻa teie nei tō ʻoe raveraʻa i te ʻohipa tatau? E 8 matahiti. Nō hea mai ʻoe, nō te mau motu? Nō te mau motu, Tuhaʻa Paʻi, i Gaivavae. Gaivavae. E mea ʻanaʻanatae na ʻoe i te parau nō te tatauraʻa? ʻAe, mea au ʻōna uta. Mea au ʻōna uta au. E, i te mau taʻata e haere mai nei iā ʻoe ra, nō te tatauraʻa i tō rātou tino? ʻAe, mea rahi, mea rahi. E au te ʻohipa e ʻua riro i mea, mai tuʻu, e haʻaʻiteʻiteraʻa nō te mau mea, tā tātou ʻohipa tupuna. Te mea atoʻa ra te tahi mau manihini nō rāpae mai, te mau pōpaʻa nei, te nitoa nei. E, te vai atoʻa, ʻua haere atoʻa mai hoʻi. ʻAe, mea haʻahiahia roa ia taeraʻa mai rātou. Māuruuru rahi roa ia rātou taeraʻa mai. E nei e pau roa te taime ʻo tupu haʻatupu ia tā ʻohipa. Māuruuru maitaʻi taeraʻa mai. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru.